bulundurmamız gereken yağlarımızın dördüncüsüne geldik. Peppermint nane. Tıbbi nane diyoruz buna. Sindirim sistemi, zaten naneyi baharat olarak da biliyorsunuz. Sindirim sistemi uyarıcısı, gaz giderici, irritable bağırsak sendromunda kullanılır, rahatlatıcı, ağız kokusu, solunum yolları ve dolaşım sistemi için toniktir, rahatlatıcıdır, güçlendiricidir, analjeziktir, iyi ağrı kesicidir. Tabii ki tahmin ettiğiniz gibi antiseptiktir, antibakteriyeldir, antiviraldir, antiinflamatuardır, romatizmal ağrıları keser, soğutucudur, ateş düşürür. Bazı ağrılarda sıcak iyi gelir, bazı ağrılarda da soğutulması o bölgenin iyi gelir. Bu da romatizmal ağrılarda soğutmak suretiyle de rahatlatır, ateş düşürür, baş ağrısı keser, özellikle ağrı kesicidir ama migrende hemen tüm migren tiplerinde kullanılacak tek ağrı kesici nane, tıbbi nane uçucu yağıdır. Mutfakta bulundurmanız gereken bir uçucu yağdır. Karınca, pire, tabii ki evlerde olmasın istemiyoruz. Fare kovucu gibi istemediğimiz canlıları uzaklaştıran çok kullanım amaçlı, çok kıymetli bir yağımızdır. Unutmadan tıbbi nane yağımızı 3 yaştan itibaren kullanabiliriz.